Cordial saludo, bon bini den otro edicion, edicion number 162 di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu bo ta join nos awe, danki pa ta pendiente, danki pa tur e preguntanan. Prome cu mi sigui, mi ke cuminsa na bisa boso cu boso tambe mag, manera cu mi haya varios pregunta, boso mag di sugeri kende bos ke wak den e programanan aki, no? Y no necesariamente nan mester ta artista so, pero por ta cualkier persona cu bo ta sinti cu nan storia por ta un bon storia pa inspira, un bon storia pa motiva otronan. Nan ta mas ku bon bini kinan. Manda mi e nòmbernan, anto nos ta wak ku nos por invitá nan den e programa aki. Splika mi tambe paki bo ta pensa dikon e personanan aki meresé di wòrdu invitá pa nan por hiba un kombersashon pa asina nos por inspirá i motivá otro hende. Nos ke deseá bo bon siman for di unda ku bo por ta. Mi sa ku nos viewernan no ta solamente na Aruba pero rònt di henter mundo. Pendiente di kiko nos hendenan ta hasi, di kiko esnan ku ta biba riba e isla aki kontinuamente ta hasi, pero manera bo a ripará desde inisio di Na Cas ku Edjean na mei aña 2021, e gran mayoria di personanan ku mi ta kombersá ku nan ta artistanan, ta sernan kreativo. Paso, manera bo a skucha vários biaha, ami ta konvensí ku esnan ku ta forma parti di e sektor aki, òf loke ami ta gusta yama e industrianan kreativo, ta hendenan ku por yuda konta storia, konta historia, inspirá, motivá, empower. I esei ta e idea, ku durante e kombersashonnan aki, ku tur mi invitadonan, pero tambe ku e artistanan, nos por kontinuamente empoderá nos hendenan. Si bo ta deseá di wak e programa aki live via YouTube, bo por bishitá nos páginanan riba YouTube, sea mi mesun página, Edjean òf Edjean 297. Subscribe na mi page i bo por haya bo notifications ora ku nos ta live. Pasobra e programa aki ta no ta solamente live riba Facebook, riba e página di Go Cultura i mi mesun página di artista, pero tambe riba YouTube, e página tambe di Go Cultura, Go Cultura Channel. Bo por subscribe einan tambe pa asina bo por wak e live videonan aki. I den esnan ku ta mirando e programa na kanal 23, ta importante pa bo sa ku e programa di awe a tuma lugar dia 11 di sèptèmber aña 2023. Pues bo ta mirando un grabashon di un programa ku a tuma lugar bibo i direkto for di W Manor. Promé ku mi introdusí mi invitado di awe, mi ke rekordá bo tambe Cu e proximo concierto lo ta dia 29 di september akinan na W Manor. Un concierto tambe pa recauda fondo pa Fundacion Go Cultura por continua cu tur e trabounan importante. Pero e biaha aki e flyer ta cuminsa cu e pregunta, Is this even legal? Dicon? Pasobra e lo ta Christmas in September. Debi na asina hopi peticion cu a drenta nos a dicidi cu na caminda pa e gran concierto di december nos ta haci algo Dia 29 di sèptèmber huntu ku Rocco Franken, Shanady Semeleer, Chris Cross i mi tambe lo ta presentando un repertorio musikal dediká na e selebrashon di fin di aña. Pues si bo ke tei durante e konsierto aki ku ta halfway sold out kaba, manda mi un mensahe via Facebook òf via WhatsApp na 569 5442. Reserva bo karchi. No solamente bo lo disfruta di un tremendo concierto, pero bo lo haya un tremendo experiencia. Bo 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 welcome drink, bo snacks, e concierto y bo ta aporta tambe na Go Cultura Foundation. Awor si, no, prome cu mi mi atrobe introduci mi invitado tin algo mas cu mi mester corre boso, pero durante e programa nos ta bay pasa e video. Nos ta na caminda pa Premio Nacional Crioyo di Oro. Pronto bo lo haya link riba nos paginanan di social media pa bo por nominá esnan ku segun bo meresé e Lifetime Achievement Award aki. E aña aki, aña 2023, manera bo sa e promé aña Jossy Brokke ta e promé ku a risibí e premio nashonal aki. Aña pasá tabata Maybelline Arends Cruz i ken lo ta e aña aki? E por ta un persona, e por ta un grupo. Mi sa si ku ku e aña aki lo tin mas kategoria, pero e kategoria prinsipal ku ta e Lifetime Achievement Award, abo lo ta esun ku ta bai nominá i ta públiko general, komunidat general lo skohe e e esnan òf esun ku ta haña e premio aki. Awor sí, momento pa mi introdusí mi invitado. E ta hóben, e ta talentoso, E ta ambisioso, e ta traha duru, e tin hopi disiplina. Ami a eksperensi'é di serka na yanüari aña aki ku bishita di famia real. Un persona ku hopi disiplina. Esei ta un di e kosnan ku mas a keda ku mi i ku mas mi ta kòrda di dje, ku hopi disiplina i ku nan e keda enkantá e dia ei ku nos a presentá e parti musikal i el a presentá e parti koreográfiko pa famia real. I mi ta kontento ku awe e ta huntu ku mi den W Manor, den nos kas, pa asina mi por kombersá kuné. I ta algo ku mi ke hasi mas biaha, kombersá ku adolesentenan pa haya nan perspektiva, pa haya nan opinion tambe di tópikonan ku normal nos ta kombersá ku hendenan di edatnan mas haltu, pero nan opinion tambe ta konta. Pasobra ta nan ta esnan ku ta bai sigui liderá e isla aki i sigui inspirá nos hendenan. Liselotte van Doorn, kon ta ku bo? Bon bini. Bon, danki. Kontento ku bo t'ei. Sí. Kontento ku bo t'ei pa nos kombersá, no solamente di di bo craft, di bo talento komo bailarina, pero manera mi a bisa bo prome ku e programa kisas di algun tópiko di interes tambe. Tur kos ta bon? Sí, hopi bon. Awor, normal ora ku ora ku mi introdusí mi guestnan, mi ta pidi nan pa nan introdusí nan mes in a nutshell na esnan ku ta mirando. Kisas si nan no konosé bo muchu bon òf kisas si nan a djis skucha bo nòmber, ken ta Liselotte? Well, mi ta Liselotte van Doorn, mi tin diesinco aña, mi a nace na Aruba y mi ta un dancer na e Leonid Kosov Dance Academy. Mi a cuminsa ora mi tabatin seis aña, anto ever since then mi ta baila eynan, so yeah. Mi a observa bo pa basta tempo, mi a wak bo den algun di e shownan di Kozlov Dance Academy, obvio mi a scucha hopi di bo tambe. Pero ultimo tempo mi ta wak hopi duidelijk ku esaki ta bo pashon, esaki ta e meta. Awe mi lo skucha mas ta kiko ta e soño i si esaki ta loke bo kier pa ta bo bida profeshonal tambe. Pero i bo a menshoná bo a kuminsá ku seis aña, right? Dus bo tin ongeveer nuebe aña den e mundo di ballet. Dikon ballet? Dikon partikularmente ballet i di unda e pashon i interes aki ta nase? Well, mi no sa dikon, pero just algo den mi kurpa e no ta sinti complete si mi no ta bailando. So, mi ta kere tambe tin te make ku e prome, like, e dia prome ku mi a nase, mi mama el a bai un show di e Kosov Dance Academy, anto nan tabata performing The Nutcracker. Just like manera un guest artist den Aruba. Y despues e siguiente dia I guess e music a haci algo pa mi anto m'a pop out y mi ta echt kere cu ever since then e music a stick to me y ora nan a habri nan school e siguiente aña so den 2014 m'a join riba mi sixth birthday. Y e prome les m'a just sinti mane. Esaki You te. know, that's it. Like, Okay. Esey ta like my motivation in life, mane. That's Pero, it. pero m'a haya e story aki hopi interesante. Bo nacemento y e link cu The Nutcracker. Bo mama, by the way, tin any artistic talent? Sí. Sí? Sí, un tiki. E tabata un dancer ora e tabata young y na Aruba el a sigui, pero no na Kosov Dance Academy, el a bay na Step by Step. Y el a haci hopi shows manera Cinderella, Coppelia, so e tin experience. Awor, mi lo por considera rinan cu e soño a continua, like the dream continue di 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 mama y yu muher, ok. Pero prome ke programa cuminsa algo peculiar cu Liselotte su mama, Susan a conta mi un tiki di di e storia aki, dus ke tabata na estado di bo. Anto pa mi tin un un very tin un link hopi particular, pues cu e ta bay wak e show The Nutcracker y cu e ta full na estado di bo y cu un dia despues bo ta nace. So in a way bo a wordo impacta di un manera of otro door di music. E ta djis corda ami ora cu nan ta conta mi, mi mama ta na estado di mi, mi tata ta toca guitara dilanti di mi mama pa e baby. So in a way e musica tin impacto. Di let's say ora ku bo tin tino pa seis aña, kiko bo por kòrda? Bo ta kòrda ku promé ke esei bo tabata ègt gusta muzik? Bo tabata tòg kier tabata move hopi? Sí, mi ta kòrda manera ami ku mi ruman muhé nos tabata just baila den e kas, mi mama lo pone manera kadrilichis anto nos ta just baila. So mi tin like hopi memories di just move like hopi. Bo ta dos ruman? Dos yu? Sí. Bo ruman muhé ta mas grandi o mas chikitu? Un aña mas grandi. Ok. Sí. I e ta tambe ta baila? E tabata baila pero mane segun mi cinco aña pasa el a quit pa haci mane gymnastic, horseback riding, gym. Tur cos, e ta like all over the place, so yeah. Ok. Na ki momento bo a sinti, pasobra bo ta hopi hoben, bo ta 15 aña, pero na ki momento bo ta sinti cu, ok, esaki ta algo cu mi lo kier considera pa sigui haci resto di mi bida? E momento ey a yega caba? Bo a Sí. Sí? Bo a pensa Sí. caba? Ki momento esey ta sosode? Bo ta corda e momento specifico ey? Sí. Well, technically e prome les di ballet ya caba, m'a sinti mane I want to keep doing this. Mi no sa di con, mi no sa like con, pero 6-year-old me was like, "I like this, mi kier sigui." Anto m'a echt sinti the passion den e prome les. Mi no sa con, pero m'a echt sinti e. Anto tambe ora m'a hasi mi first competition pa New York, e tawata just den Aruba, paso ya COVID a hit, anto nos no por a viaha. Pero ora mi tawata para riba stage, mi tawata mane, "Yeah, this is something I want to keep doing." Dus awor aki mi ta imagina e plan ta cu pa resto di bo bida Sí. bo lo kier ta un ballerina. Sí, definitely. Con ki rol bo mayornan ta hunga den e pensamento y e deseo aki? Ta algo cu nan ta encurasha Sí, totalmente? Hopi. Sí? Sí. Ok. Nan ta like, mi ke sa, like 24/7, nan ta echt bezig pa hasi tur cos pa make me like go to places, mane hasi interviews na 24 ora, hasi shownan, mane black tie events, musicals. Nan ta like regel hopi cos pa mi cu Prins Bernhard Caribisch Cultuurfonds, cu Unoca, like nan ta hasi hopi pa mi like sigui mi dreams. Den mi experiencia te awo, mas y mas mi ta wak cu mayornan ta encurasha nan yiunan cu tin habilidadnan artistico, habilidadnan creativo. Tempo cu ami tata hopi mas jong of bo edad, mi no tabata mak mee esey hopi, nan tabata eigenlijk na school anto, e mesun school cu abo a bay, of bo ta bayendo, bo ta bayendo colegio, Sí. Right? E mesun school mi ta corda un of dos docente tabata puntra mi ki direccion mi ke sigui, mi ta bisa nan artistic direction. And they're like, "No, bo ta bay muri di hamber, bo no por haci esey." Con e ta awo pa bo, bo ta mak mee e comentarionan ey toch wel? Sí. Sí? Sí. Mi ke sa segun mi aña pasa of 2 aña pasa, mi tabatin un par di meneer cu juffrouw y nan tabata puntra mi mane, "Ok, so kiko bo ke bira?" Anto m'a bisa nan mane, "Yeah, mi ke ta un ballerina professionally, just dancing my whole life." Anto semper e pregunta cu m'a haya ta, "What's your plan B? Kiko bo lo hasi si bo ta break bo ankle?" Anto mi ta mane, "Well, that's not gonna happen," mane. It's not. Ami tin mi goal in life y ami ta just go for it. So ainda tin like the negative thoughts cu hende ta like bring over you, pero tin hendenan cu tambe ta mane, "Go for your dreams." Mane, O, yeah. ora cu bo haya those negative comments or thoughts, con bo ta sinti? Well, mi ta sinti mane, well, nan tin gelijk, mane, ay, por ta mi mester tin un plan B, pero na otro banda mi ta mane, ja, si bo ta bay rely on your plan B, di con tin un plan A? Si bo echt tin un goal in life, you will go for it no matter what. Like, you will just keep going. Papiando di keep going. Bo ta bay school y bo tin cu combina cu bo arte, bo arte di ballet. E ta un arte cu, segun mi percepcion, pa bo ta excelente den dje, tin ta requeri hopi tempo, hopi dedicacion, hopi disciplina, hopi training. Eigenlijk ja, den tur disciplina artistico, pero mi no sa di con mi ta sinti cu ballet ta extra. Con bo ta combina e tempo entre nan dos, con facil of no e ta, pa bo por ta excelente den tur dos? Con e ta pa bo, con bo ta combina? Well, mi ta kere paso mi tin limited time na mi cas, paso mi ta always all over the place, mane mi ta na school, despues mi ta bin cas pa mane un ora, por ta 20, like 45 minuut, despues mi ta bay back na ballet. So, den e 45 minuut, un ora cu mi tin, mi ta make sure mi ta get everything, di mane homework, relaxing not as much, pero mi ta echt traha tur cos di school prome cu mi ta bay ballet, anto Mi ta hasi like a little stretching si ainda tin tempo prome ku mi ta bai ballet. Anto ora mi bin bek fe ballet, tin mane por ta 7 or, por ta 8 or. Mi ta come, baña y straight to homework atrobe, bai leer pa CP. Y tambe si mi tin mane un vrije lesuur durante mane mi schooldag, just leer, bai bieb, anto do everything mi por loke otro hende ta hasi na cas, paso mi echt mi no tin tempo na cas. Tin momentonan cu bo ta sinti cu e ta bira dificil pa bo manage? Si. Si? Si, mane siman pasa nos tabata hopi druk cu e art fair, nos a baila tur 3 dianan y, well, it a take a lot of preparation y e tabata tur dia mane 2 ora haciendo e rehearsals. Anto on top of that tambe tin privates y normal classes. So mi echt no tabatin tempo pa huiswerk. So mi lo haya mi mes lanta hopi trempan, mane 5 or, hasi tur mi huiswerk prome cu school. Paso sino ya mi no ta bay red. So si tin tempo cu mi ta mane, ui, mane mi no echt tin tempo pa hasi huiswerk, pero Con mi por imagina orinan ora cu bo tin cu prepara pa toetsnan special pa bo tin CP week ainda? Si, nos tin den palabra ta even si. Exist ainda? CP? Si, ainda si. Ok. So, con e ora bo ta prepara pa un CP week of un proefwerk? Con challenging e ta? Well, e ta hopi challenging paso ya como bisa mi no tin unlimited time pa leer. So, mi ta echt kere, paso mi sa cu mi no tin hopi tempo pa relax and do nothing. Mi ta echt dedica e momento cu mi tin pa leer y get the most out of the time. Anto mi ta find anywhere cu mi tin tempo liber pa leer. Mane den auto, si mi ta bai ballet, fe cas, anto bai ballet, mi ta leer den auto, mi ta dale YouTube videos di Maths with Menno. Paso, ja, wiskunde ta something else, pero ja, mi ta echt purba di cuminsa leer hopi trempan, pero ya cu e art fair mi no tin tempo pa leer at all, anto awor nos tin mane 10 dia prome cu CP. So, mi ta echt purbando di. Si, I know. CP in Si, september? CP den september. Nan a cambia e CP nan pa 6 CP's en bes di 4 CP's. So, awor nos tin 6 CP week? 6 CP weeks. So, nos tin mane, awor nos tin un luna pa prepara. Despues, nos siguiente CP ta den november. Anto den januari, mane 12 di januari nos tin CP. Anto it just keep on going, mane. Nos no tin tempo at all pa prepare. So, mi ta kind of stressing, mane, purbando di leer as much as I can. Pero ja, paso Den cuanto klas bo ta? H4. H4. Si. Te cu awo, bo ta tin cierto momentonan cu bo puntonan a afecta? No. Wow. Paso mi ta echt dedica tur e like tempo nan liber cu mi tin, mi ta just leer, mi puntonan, mi no ta kere like not bragging or anything, pero Ta bon. Ma nunca hala mane un onvoldoende or anything. Paso mi ta echt purba di keep everything perfect, paso esey tambe ta algo like un kenmerk di ballet, everything needs to be perfect. So mi ta echt purba di make school mane echt top Oh, top. Let's say di djaluna pa djadumingo. Tin any moment den e siman ei ku bo ta gewoon tuma pa relaha? Like Por ta manera riba bai lama of bai sali ku friends of bai No. No? Not at all. Mane, segun mi, e last time ku m'a sali ku friends ta e dia despues ku m'a bin back fe Cleveland. Anto m'a bai un brunch, anto un par di ora despues di e brunch m'a bai baila. So, por ta man Ma bai baila, so de si, brunch bon come so mucho tampoco, mi ta imagina. Bo a come. M'a come hopi. Esey tambe, mane, ami no por ku no come hopi, paso ami ta mi tin mane e mentalidad, mane si bo no ta come hopi, bo no tin energy. Si bo no tin energy, bo no ta bai baila bon. Dus bo ta come. Si, mi ta come. I can eat a lot. Paso. Na ballet e no ta just flexibility, e ta mas mane cardio and strengthening of the body, anto bo ta move a lot y e amount of calories cu bo ta burn den mane un mei ora den ballet. Ta hopi? Ta hopi. E ta echt hopi. So bo tin cu have a lot of energy to keep up cu e lesnan, paso den Cleveland e lesnan tabata mane fe nuebe ora y mei te cu cuater or. Y si bo no ta come like breakfast or lunch or anything, bo ta riba vloer, bo ta morto, bo no por move anymore. So, yeah. Dus e ta intensivo toch, manera cu ami kisas tin un tiki percepcion. Awor, prome cu e prome cu e talk show, m'a bisa Liselotte cu e no ta realistico loke mi ta bisa, no? Pero e movie The Black Swan, obviously it's not the same, pero e ta e ta taken to the extreme. Pero bo bo a wak e movie? Sí. Kiko ta y por ta pa esnan cu conoce, pa esnan cu a wak e, con yama e actress atrobe? Ay Dios. Mi ta bay busca un djis. Kiko tin di similaridad cu e movie? Obviously e movie ta bay te na e extremo di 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 mental well being and the mother putting a lot of pressure, pero den den bida real kiko tin similar cu elementonan di e movie aki? Well, mi ta kere like the pressure of always being perfect. Bo ta echt wak esey den e movie. Paso na ballet everyone nan tin like nan expectations ta so high. Mane si bo pia no ta reach na bo orea ya bo no ta good enough. Si bo pia no ta mane full dobla ya bai bai cas bai train. So mi ta kere like e flexibility y e expectations cu tur hende tin esey ta algo cu ta come overeen. Anto tambe mane e rivalry like. Tin? Sí. Sí? Tin hopi mane por ta bo ta wak ballerinas y bo ta mane oh nan ta like so nice to each other mane it's a lovely family pero there's always deep down the hate and the jealousy pa ta mas miho cu otro hende y bo ta echt wak esey hopi den mane ballet schools cu bo ta bay y ya esey ta Come similarly cu e movie, pero no dje extreme paso bo ta wak hopi cos mane cu nan ta pone glas den e ballet shoes mane niun hende lo haci esey pero there is things cu bo ta mane ok por ta mane nan lo pone awa dilanti bo tas of pa bo slip of you know like si por ta. Kico ta e cos di mas extreme cu abo a mak mi te awo? Ya, mi ta bisa te awo bo ta hopi yong, pero bo a mak mi hopi mi ta imagina. Pero kiko ta kos di e rivalry, e rivalidad di mas extreme ku bo a mak mei te awo? Si bo a ever make mei. Mi ta kere ku mane hende ku ta like muha bo kosnan, mane like mi tabata den Brussels i tabatin mane hopi muchanan ku tabata like hopi like bon like of course i M'a baila un di e solo roles y tabatin hende cu a echt no gusta mi, anto nan a pone awa riba my costume, anto nan a just purba di haci dimas cos, pero ya, bo no mester like take it too personally, paso there's always a part den tur hende cu tin jealousy, so don't take it by heart, mane just learn from it to not be that stupid pa hasi kosnan asina paso. Kiko esaki ta hasi ku bo karakter? E ta e ta hasi bo mas konsiente, mas resiliente? To be honest mi ta kere e ta like humble me. Pa like pensa manera ok so nan ta think ku mi ta bon pero mi no ta bai pensa manera oh they think I'm the best, I'm the best dancer manera ami no ta pensa asina mi ta manera ok so they think I'm good pero kiko ami por hasi pa like be not be better than them pero Be better. like steal a couple of Be unique techniques and sí yeah. mane be unique anto e ta like laga mi mustra like e actions ku nan ta hasi mi ta mane okay so tin dos diferente hende ku ami por ta mi por ta the good and supportive friend ku ta happy for you ku bo hasi like hopi bon den les of mi por ta e friend ku ta mane destroy your dreams y mane hasi cosnan mane you know to make you angry of pa like destroy your property so mi ta mane e ta teach me how to be you know. my own self and the best version of myself. Awo e talento aki, e tur e trabou, e tin su costonan tambe. Con costoso e ta pa bo develop continuamente, pa bo bay les, pa bo costumes, pa bo gear cu bo tin cu take care di dje? Por ehempel, ora cu bo tawata preparando pa e performance di januari, ami no tur ora ta pay attention to those details, pero biaha si mi tawa bo tawata tin mane rond di bo pianan, bo tawata proteha nan cu un special Boots. Ah, boots ta? Si, nan ta boots. Oh, okay. It looked, mane, okay, e cos aki tin echt hopi detail cu bo tin cu tene cuenta cu ne, pero con costoso e ta pa bo haci loke bo ta haci como ballerina? Well, bo mester take a lot of good care di bo body, not just physically, pero tambe mentally. Mane, bo tin cu, like, at the end of the day, we're all human. Anto, bo no ta a weird creature cu por move in different ways, mane pone bo pia 360 degrees, mane. No one can do it. So, esey ta mas mane mentally pa bring you down to earth. No one is perfect, pero nos ta trying to be perfect. Anto, mane physically, bo ta just cuida bo body hopi y it take a lot of time. Mane ora mi bin cas, mi ta ice my feet, pone awa cu salo, cu ice cubes, anto hot water, mane. Con largo bo por haci esey? Mane, si lo ta ami, like full, like Oh, the dus whole night. Bo ta gusta Pero e si. e sentimento ey. Si, paso ora bo ta like put your feet, mane bo tin un baki cu hot water, un cu cold water y bo ta switch them. Bo blood circulation e ta keda move. Paso ora bo tin pointe shoes on pa like ban bisa 2 ora, e ta kind of cut bo blood circulation. So e ta hopi important pa keep it moving. Anto esey ta one of the most important reasons di con ami tambe ta bisti e ballet boots. Paso nan E ta circulacion, Si, eh? E ta like keep bo pianan warm. Paso ja, ora bo ta caba cu les, bo ta bay cas, anto tin hopi hende cu ta just pone nan slof anto sali. Pero loke ta pasa ora bo ta just pone bo slofs is bo pianan nan ta get hopi cold really, really fast y asina blessures por pasa. Y esey tambe m'a maak mee cu tempo cu mi no tata use boots pa keep my feet warm. M'a realisa cu like door cu nan ta get cold really fastly, mi ta haya problema cu mi like pianan. So despues m'a bay riba Google, riba YouTube, like search a lot of things mane, okay, con mi por like prevent e cosnan ey pa pasa. Y Anto bo a haya esaki como un suggestion. Pero loke mi tata comenta, e ta costa hopi sen pa bo. Tambe, si. Dus tambe. Full journey aki. Full, si. Si? Si, mane pointe shoes nan ta cost a lot of money. Kiko ta a lot? Mane 200 florin pa a pair. Anto Con hopi bo por usa un par di sapato? Con largo e ta dura? Well, si e ta like a good pair di pointe shoes, ja, por ta 3 siman. What? Si e ta un bon pair. Por ta Ni un luna. Ni un luna. Por ta si bo ta like echt lijm nan cu mane lijm special. Por ta mane un luna, por ta un luna y un siman, pero si e pointe shoes ta just like hopi soft, por ta 2 siman. Con ami tin cu imagina un pointe shoe? Dus ora cu bo bisti, e tin something na e punta? Si, dus hopi hende ta pensa cu e ta like made out of wood, pero e no tin nada di palo ey. E ta just like carton. Anto, well, e pida unda bo ta para riba bo tenchi, e ta like flat y e ta hard. Pues Anto, esey ta yuda bo. Si, pa bo para. Anto e shank, e pida na e pida abou di bo voet. Esey ta hopi duro tambe. Anto loke ballerinas ta hasi, nan ta kibr'e. Anto well, usually nan ta coy mane un mes y nan ta kibr'e, rek e, lijm e, duct tape e, just pa get e sapato flexible enough. Paso nan ta hopi, hopi duro. Mane Awo, hopi duro. Con mi por imagina, so let's say aki 6 luna bo tin un performance, of bo tin varios performance den un show. Anto bo bay cuminsa prepara, bo ta preparando. Con mi por imagina bo pianan e dia despues di show? So let's say bo ta kitando bo pointe shoes, mi no sa kico tur bo ta lora rond di bo pia, pero con mi por imagina cu bo pia ta mustra? Full bunita No, y no? No. Mi no ta kere mi pianan ever to look bunita, like, I don't think so. Pero echt despues di e show, ora mi ta like net net kita nan fo'i sapato, nan ta cora, biña, por ta blauw, por ta tin mane blisters everywhere. Anto ora mi bin cas, anto mi ta take my boots off, nan ta swollen. Y tin special treatments cu Si. bo mayornan mes ta duna bo massage or something? Or? Oh. No, mi mi ta dip mi pianan den un baki di ijs. Anto tin biaha cu despues di show ami cu mi mama nos ta bay un massage. Pero esey ta mas mane pa like the upper body. Paso ami ta hopi hopi like picky cu my feet. Niun hende ta touch my feet. Mane Cu no ta abo. No ta, no. Like pedicures, mi ta mane. Pero ok, considering kico ta sosode cu bo pianan, e pianan di un ballerina y cu bo ta usa nan asina hopi y cu den bo caso bo lo kier haci esaki pa resto di bo bida. Tin un, I might know the answer, pero tin un age limit cu nan bay scucha nan bisa cu no cu nan por prohibi bo di baila, I mean, pa semper bo por baila, pero usando bo pianan asina hopi y canando di e forma e asina hopi, tin un edad caminda nan ta bisa, ok, kinan bo ta bay cuminsa sinti cu bo no por haci mas of? Si, tin hende cu ta bisa na 25 aña bo ta sinti bo curpa ta mane getting stiff. What? I know, 25 aña caba, so that's why mane Asina intense cu ta? Si, ora bo tin mane 5, 6, that's a peak of your career. Mane, that's the Right time. Now? Right Loke bo ta now. bezig ta maak mi awo. Right now. Paso, ja, tin hende, I mean, tin un ballerina, e yama Svetlana Saharova, anto e tin 42 aña, anto it's a wonder cu ainda e ta bailando. Mane, it's a wonder. Paso tin, mane, por ta cinco otro ballerinas cu ta echt grandi cu ainda ta baila den nan 40s, pero most of them nan ta caba ballet ora nan tin 35, por ta 36. Y to make things clear, bo por baila resto di bo bida. Si, pero Pero abo amor. ke men echt de mane Olympische Spelen, por ehempel, cu ta tin cierto edad bo ta participa, por ehempel. Ok. Si. Anto Pero awo, Lieselotte, considering cu eri bo ta den e top di bo carera, let's say, bo ta den Javier, pero si presenta e oportunidad pa bo tin cu bay biba afo, con bo ta considera esaki? Boso Well, a papia na cas caba? Nos ta purbando di mane wak the possibilities, paso Aruba ta bira a little bit too small. Paso, yeah, like mi ta hasi everything I can den Aruba caba. Mane mi ta hasi Mi por imagina, musicals, mane performances, Bo tin cu keda everything. crece eigenlijk. So. So, esey ta mane loke mi ta hasi cu summer intensive. Mi ta bay pafo pa mane 4 siman, 2 siman y baila na otro paisnan y nan ta wak mi y hasi competitions, mane asina mi ta purba di get to know other places. Pero e cos cu school e ta moeilijk, Het is just moeilijk, basta like peace out, I'm gone, mane. It's not that easy, pero si si e oportunidad lo bin, Bo lo considera seriamente. Si. Mi a wak cu bo a hasi varios viahe, dus mi a wak via page Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, por ehempel. So bo bisa Unoca tambe a yuda den varios proyecto. Cu nan ta yuda bo yega na cierto, let's call them workshops? Si, workshops. Ok, cu bo ta continua y crece y desaroya. Ultimo lunanan, bo a participa den un competition. Si. Esaki ta na America? Si. Mi a wak un par di video cu bo a a gana scholarships tambe, dus bo a sali den e topnan y bo a gana scholarships. Bo a haci uso di scholarships nan caba of? Si, so aña pasa m'a gana un, well, m'a gana multiple scholarships, pero un di e scholarships tabata pa bay Cleveland pa 4 siman. Anto e cosa mi echt kier bay aña pasa, pero nos a dicidi pa bay Brussel e aña ey caba. So nos a contact mane e School of Cleveland Ballet, anto nos a puntra nan mane, is it possible pa nos haci otro aña, pa den 2023 en bes di 2022, y nan a bisa mane, "Yeah, sure. O sea, like, lag'e bin otro aña." So esey ta un di e usonan cu m'a haci. Y tambe Miss Esaki ta Valentina. Cleveland? Si, esey ta Cleveland. Ok. Y esaki ta hopi recent, right? Esaki ta. Si, esey ta mane un luna pasa. Nos ta haciendo un modern piece cu ta choreographed by un di e dancers den the company. Ta hopi pret pa haci. Anto m'a siña hopi di different techniques cu nan ta haci, paso it's very different cu loke nos haci den Aruba y loke nos haci den Cleveland. Ok. Aki bo ta bezig ta train cu ballerinas di varios parti di mundo? Of mayoria ta Americano? Mayoria ta Americano. Papiando di esey, na juni e tabata, segun mi, cu bo tin un performance. Si. Cu m'a haya asina nice cu e tabata different. Dus m'a bay no sa kico pa expect. Pero tatin asina hopi different music y bo perform den varios di nan. Ma e nice, ma e different. Paso trobe mi no tata sa kico pa expect. Bo ta bay expecting only classical music. Y esey ta impresion cu hopi hende tin. Te ora cu nan bay actually wak un show, nan mene, "Oh, tin combination di diferente musica y, I guess, dance styles tambe." Pero den tur esaki mi ta imagina cu bo lo tin kinda bailarinnan of bailarinanan cu bo ta look up to. Sea local of internacional. Den bo caso, ken nan ta? Mane, mas internacional, mane como mention, Svetlana Saharova ta un cu ainda ta baila. Tin Natalia Osipova, Sid Leviem, tin hopi, tin Marianela, Ana Pavlova, tin echt tin hopi, pero. E ta bailarinanan cu mi ta imagina bo ta echt busca nan riba YouTube y sinta wak nan y Si, mi ta bay riba mi Instagram page, den mi reels, bo ta only wak e dancers ey, mane, mi ta obsessed cu nan. Ok. Si bo mester scoge un, obviously, mi ta imagina cu ora cu bo ta bezig ta train, tin, ta on music, dus is it always riba classical music? No echt, paso Mr. Kosov e gusta vario, like, hopi cu music. Styles. Si, cu styles tambe. So, e ta hasi cosnan di mane late jazz music, e ta hasi hopi mane cosnan di Mozart, class concerts. So, e no ta just classical, mane ballet, like musics, pero tambe echt music di hopi tempo pasa. So, Den e 9 añanan cu bo ta bezig como bailarina, kico ta e momentonan mas memorabel te awo pa bo? Di tur loke bo a experiencia te awo. Mi ta kere, mane, from like the beginning, e prome aña cu m'a hasi Clara den The Nutcracker. Anto Esey ta e hoofdrol, right? Si, esey ta e hoofdrol den The Nutcracker. Anto, ora m'a baila pa the Royal Family, esey tambe tabata echt mane a moment pa Highlight. Like, si. Anto echt, segun mi, like, tur e shownan cu mi ta hasi na The Cost of Dance Academy, it give the same feeling di mane, "Oh, I like doing this." Nice. Mane echt, it'll hopi memorable. E dia cu bo a hasi e presentacion e pa famia real, ja, mi ta te, mi ta m'a wak bo mee den e training, m'a wak bo mee, obviously, ah, m'a canta, ora bo ta performing. Si. Con bo a sinti e dia ey? Bo ta corda? Si. Ta tin. Cualkier feeling di nervio den bo curpa? No echt, mas excitement cu nervio. Mi no sa con pa explain it, pero e cos like ora m'a wak tur hende, anto m'a wak e band all set up, anto e stage, mi tabata mane, "This feels right," mane mi tabata feeling at home. Anto ami no ta echt get nervous ora mi ta baila, paso mi ta dancing so long already. Y mi ta echt kere paso e prome show cu m'a hasi, m'a hasi de hoofdrol, mane mi ta kere cu there wasn't anything else cu mi por a like ta mas scared of pa hasi de hoofdrol pa mi prome show. Mane esey ta hopi like pressure to like do it good the first time you're doing it. So mi ta kere like tur mi nerves a bay mane na e dia ey, anto awor mi ta just perform sin sinti nervous. Tin varios cos cu bo a menciona cu awor aki ta bay convergi den un pregunta y un tipo di comentario. Na januari bo a presenta dilanti un famia real riba un plataforma nacional, pasobra tur hende tabata mirando y tur hende nan focus tabata riba bo e momento ey. Y awor e bo menciona cu ya na Aruba bay bo ta yega un punto, bo ta yega un dak, anto bo tin cu cuminsa puntra bo mes con mi ta bay branch out, con mi ta bay haci di mundo mi stage y no djis Aruba. Den bo añanan y vooral e ultimonan, bo a ever para keto un rato y pensa por ta cuanto hende na Aruba tin, muhe y homber, cu no a haya chance di live the dream? Bo ever pensa cu ei? Si. Door cu nan ta den e pensamento, ya, mi ta na Aruba, pero e soño ta pa bira un bailarin of un bailarina. Mi ta kere cu si, paso. Y e momento cu bo ta bailando pa famia real, mi ta imagina cuanto di nan lo ta mirando bo and they will be like, "Oh, she's living the dream." Kico bo lo bisa nan? Nan lo ta awor aki adultonan caba. Ki bo lo bisa nan? Ami lo just bisa like, go for it. Mane tur hende tin cu cuminsa somewhere. Tin hende cu ta cuminsa mane in the best schools, den Russia, den Paris. Anto tin hende mane ami cu ta cuminsa den Aruba. So, e no ta mane, it doesn't matter unda bo ta cuminsa, e ta matter con bo ta cuminsa. Mane bo tin e motivation pa echt sigui cu e arte cu bo ke hasi, mane e ora ey you know you can go for it. Pero si bo ta mane, mi kier pero mi no tin durf and what if, e ora ey ya, bo echt mester tin the right motivation pa bo echt sigui bo dreams. Paso si e tin mane, what's your plan B, like what's an if, what happens, yeah, that's not how you're supposed to think. Awor, na principio, bo bisa mi b'a nace na Aruba. Si. Ta duidelijk cu bo mayornan ta Hulandes europeo. Pero b'a nace riba un isla cu pa nos riba e isla aki e ta hopi normal pa wordo influencia door di hopi culturanan. E ta hopi normal, nos ta hopi diverso. Cultura americano, cultura colombiano, venezolano, filipino, europeo. Nos ta lanta scuchando diferente tipo di muziek. Nos ta lanta comiendo diferente tipo di plato, di diferente cultura. Pa nos e ta algo super normal. Pa hendenan cu kisas ta bin di paisnan te hasta grandi, manera bo ta menciona, por ta no ta normal. Rusia, otro paisnan europeo. Bo, den e viahenan cu bo ta hasi, bo ta sinti cu door cu b'a nace, dus Liselotte a nace na Aruba, b'a lanta den un cas cu hopi cultura Hulandes europeo, mi ta imagina. Pero bo ta lantando na Aruba, bo ta bay school, bo ta maak mee muchanan di otro, cu tin otro heritage. Bo ta sinti cu door cu b'a nace akinan y door cu bo ta exponi na asina hopi culturanan diverso, bo tin un edge riba bailarinanan di otro paisnan, por ehempel? Bo a sinti esey so far? Based on por ta music styles cu abo ta conoci cune? Well, mi ta pensa cu mane a difference den music. Of den bo por papia varios idioma, I don't know. Si, tambe mane e idiomanan, ora mi a bay Cleveland, tur hende tabata just papia Ingles. Anto ora nan a puntra mi mane, "Okay, so ki, like, cua idioma abo ta papia?" Mi ta mane Ingles, Papiamento, Hulandes. tiki spañol y un tiki French. Okay. Nan ta mane, wow, con bo tin tempo pa leer tur e idiomanan ey? Bo ta mane in your sleep bo ta haci Duolingo? Mi ta mane, no, e ta mane hopi normal pa just speak everything. Yeah. So mi ta kere cu esey si ta hopi grandi cu ta different cu otro hende den mundo. Pero tambe mane e amount cu otro bailarina ta baila mane den other countries, nan ta baila mane full e dia, mane shete ora pa dia, seis bia den siman, y kinan. Abo no tin e luho ey? No, paso Tin cu ainda, combina. ya, mi ta na, mi ta na school, mane dos tres ora pa dia mi por baila, pero Ya, esei sido hopi, hopi different entre Aruba cu otro paisnan. Ok, interesante pa sa. Nos ta bai continua un rato cu un video special cu nos a prepara pa djei nos cuminsa, nos sigui conversa tocante Liselotte su journey. Mi ta haya topico aki hopi interesante cu mi por haci e balerina aki preguntanan aki. But mi a bisa bo na principio di programa nos ta na caminda tambe pa Premio Nacional Crioyo di Oro. Pronto bo lo ricibi e link sea riba nos paginanan riba social media of via WhatsApp broadcast manera mi ta haci tur biaha cu nos tin un anuncio special pa abo por nomina e proximo Crioyo di Oro. No bay un caminda, Jesus ta back. Premio Nacional Crioyo di Oro, crea y presenta dor di Fundacion Go Cultura. Un premio anual cu ta wordo entrega na un baluarte cultural cu durante henter su bida a dedica su mes na desaroyo di cultura Arubano. Crioyo di Oro t'e premio nacional di mas prestigioso cu ta wordo entrega na Aruba su icononan cultural y artistico. Pa aña 2023, Premio Nacional Crioyo di Oro lo wordo entrega dia prome di december durante un anochi di gala yena di artista cu lo rindi un homenahe historico n'e ganador di Premio Crioyo di Oro. Premio Nacional Crioyo di Oro, manera bo bisa bo pronto bo por nomina. Tin hende cu no ta warda, no ta gewoon mandando mi message via WhatsApp, ami ke nomina tal hende, no worry, mi ta hinca nominacion e tambe den dje. Y nos ta hopi contento cu asina hopi hende ta entusiasma pa e Premio Nacional aki, manera bo bisa bo lo tin categorianan nobo pa nos duna estimulo tambe na esnan cu kisas no a pasa bida largo ainda, pero cu si merece di wordo reconoci tambe pa duna impulso na na e e performing arts di Aruba, pero claro e premio principal ta e Lifetime Achievement Award cu ta e premio nacional cu ta bay wordo entrega e aña aki. Manera bo sa, nos ta conversa cu un persona awe cu tambe ta forma parti di performing arts, e industria di performing arts cu ta Liselotte van Doorn. Liselotte, nos a papia hopi di di e experiencia, di balance entre scol cu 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 ballet. Awor e ultimo pregunta ku mi a hasi bo ta tokante nas bo ta nase kinan i bo ta ora eksponí dor di vários kultura, disiplina, resilience ke ta tuma. Pero bo a bisa mi awor ku bo ta kome hopi. No ta parse ku bo ta kome hopi, pero mi ta imaginá ta dor ku bo ta train asina hopi bo ta burn a lot of calories. Kiko bo ta kome? Kiko kiko mi por kon mi por imaginá ku e dieet di un bailarina manera abo ta? Wel, ami mi ta come mane hopi mane carbs, paso esei ta echt algo, Carbs, si, pa colmo, ok. mane e ta echt duna mi energy. Nice. Ki tipo di carbs? To be honest, mane anything. Ami gusta pasta, bread, aardappel, mane anything. Ok. Mane un di mi favorite foods tambe ta like pasta, Anto I love cooking. Si lo ta ami, si ballet no ta work out, e ta bai work out, pero si something ta pasa cu Bakabi ballet. kita un pregunta cu mi tin pa bo di awor, pero ok. Dus si algo mester a sosode cu bo no ta sigui den ballet. Si, ami lo ta un chef. Of like algo cu like pastries of cooking, paso I love it. Pero who's the better chef? Bisa bo di verdad? Really? El a mustra riba bo? Sí. Wow, ok. So, bo ta haya tempo pa cushina na cas, Hillary? Of tin biaha bo ta haci algo special of algo asina? Mane, antes mi tabatin hopi tempo pa cushina, pero Awo no tanto awo mas. mi ta Kico ta, kier. kico ta bo. Kiko ta e kosnan ku bo ta ègt purba di keda leu di dje, di komementu? Kiko ta e kumindanan ku bo ta purba di no kome at all? Mi ta kere mas manera mangel, manera lollipops, just any tipo di mangel. Sweets. Si, manera. Bo no ta gusta of bo ta purba keda leu di? Personally, ami no gusta nan. Wow. I know. Pero, yeah. Okay. Mi no sa, So it's bo ta just like a stay away personal from. preference, manera ami no gusta mangel. Pero the rest, manera. Ok. Y bo ta come normal like breakfast, lunch, dinner, in between? Si, mane breakfast tin biaha si, tin biaha no. Ok. Paso mane djasabra mainta mi tin les, mane 10 or. Y mi no gusta echt baila like on a full stomach. So por ta mi ta come like a little bit Trempan. Less riba djasabra, pero e resto di dia, like ora mi ta bay school, just normal mane cereal, pan, beschuit, cosnan asina. Pero banda di e cos nice ey cu ta comemento, bo mester dje manera bo bisa pa energia y pa bo function. Bo mente tambe mester tiki resilience y mester, ya, banda di cu bo ta alimenta bo curpa, bo mente, tin pensamentonan tambe cu mester tey y bo mindset mester ta fuerte, mi ta imagina. Ki bo ta haci pa keda motiva, pa bo sinti motiva echt pa vooral ora tin tough times? Con bo ta mantene bo mes motiva? Pa mi e ta mas manera like a like personal preference pa just baila. Like e ta bay sound hopi straño manera ora bo ta thinking about, ugh, mane ballet, mane mi echt ke sigui cu ballet of no, mi ta just like put any kind of music den mi camber, anto mi ta just Baila. Improvise, mi ta baila, anto e feeling cu ta bin ora mi ta baila, mi ta manera, ugh, okay, ya, ya mi sa dicon mi ta baila, paso mane words can explain con bon like moving your body por sinti. So mi ta kere cu the biggest motivation mes ta dancing. Nice. Awo, ora bo ta moving bo body. Let's say bo ta den bo kamer, bo pone any type of music. Bo tin any favorite music, by the way? Tur cos. Tur cos. Mane mas like canticanan slow. Paso ami no ta mane e cosnan di rock or anything asina. Kiko mi tin cu imagina ora bo ta moving your body? Ora bo ta gewoon, bo ta hopi liber, mi ta imagina? Bo no ta usa Si, echt, hopi liber. bo no ta worry pa usa tur e technieknan No. of Mi ta kere e ta mas mane just moving, no echt technical, pero mas Just like echt moving, just having fun. Moving your body, having fun. Bo por baila otro generonan musical? Si. Dus mane, I guess, un merengue, un Un salsa. tiki, salsa un tiki. Spanish tambe, pero mane salsa ya, si mi, Si? si mi mester, I will. Y mas loke ta wordo considera ritmonan crioyo, bo No. No? Dus No. mane tumba, kiko mas? Tin mazurka, tin danza, tin wals. Mi ta kere mane e waltz, anto mazurka si, paso e stapnan ta kom overeen hopi ku mane e stapnan ku bo ta hasi na ballet. Pero like paso like bo ta wak a dancer, bo ta kere mane automatically nan por hasi anything. No ta bera. No Ta ta mane un bera. singer, bon por Si, canta. bo no por Ami canta tur cos. Definitely not. Anto, mane na parties, ami ta the most awkward person ever. Nou, Say, dicon? I don't know, mane. Bo no ta baila? No. Ami no por, mi ta sinta mane like den un hoekje, mi ta sconde, anto. Y bo ta sinti cu tur hende ta expect pa abo ta esun Si, bailando? Si, paso, mi no sa dicon, paso like, I guess, paso mi ta un bar, like un ballerina, mi ta expect di mi mes pa ta perfect. Anto, Ah, yeah. I get bo no it. por ta perfect all of the times, especialmente mane na parties, mane, yeah. Pero si mi ta mi so, cu like un par di Bo no amiganan, worry. Si, mi no ta worry, pero mane echt cu Interesante, like si. un grupo di hende, mi ta mane no. Hopi interesante pa esey. Ok. O nos a papia di, ja, cuminda, con bo ta alimenta bo curpa, etc. Pero con mi por imagina si bo tin any rutina of ritual mainta, bo tin? Si. Specific rituals of routines? I mean, mi ta kere it's just like the most basic routine prome cu mi ta bay school, mi ta like mi ta lanta, baña, get ready, come. Pero no tin un momento bijvoorbeeld di meditation of di spiritual moment of whatever? No echt. Paso mi ta laga e mane e moments ei mas mane prome ku mi ta bai ballet. Paso si mi ta hasi e like e moments pa echt meditate prome ku skol, mi no ta bai ta able pa focus riba skol mas. Mi ta just thinking about ballet all day. Esei ta paso e ritual of e routine ta connected ku bailamento. E ta mane trigger something in my brain anto mi no por concentra anymore. I kiko ta e special ritual? Mi ta Si kere mi just mag sa. E ta just taking Hey, time. hallo. Atrobe? Unda Arturo ta? Oh my God. E ta just Sorry mane Liselotte, oh by no now nan it's sa ku nos fine. tin un dierentuin kinan. Ey, bin kinan, bin, wara. Aha. Special routine. E ta just like taking some time pa pensa di tur e corrections ku mi a yega haya. Anto just take some time pa appreciate ku mi por baila y ku mi tin e posibilidad pa baila paso no tin tur hende ku mane you know no tin tur hende ku tin plaka y nan mayornan no por drive nan pa bai nan ballet. So mi ta just have like a moment di like gratefulness mane mi ta mane okay like mi ta hopi grateful ku mi ta dancing so ora mi ta dancing mi never ta dance ku disrespect. Paso mi ta sinti manera si bo ta hasi un pas, manera just a dance step, semper hasié ku emotion. Anto nunka tin aggression patras di un stap, paso si no like why do it then? Paso si bo tin like aggression bo ta disrespecting e arte i Bo ta not being ungrateful pero bo ta kind of being mane ugh dikon mi mester hasi e stapnan ki mi no gust'é so mi ta just pensa den like den mi mes to be grateful for for like everything y yeah. Wow, I like that. Nice. Kon mi por imagina bo mente orina ora bo ta on stage? Like bo ta drenta un otro mundo? Si. Kon e mundo ei ta pa bo? Peaceful. Okay. Just peaceful paso ora mi ta baila mi no ta echt pensa y time doesn't exist ora mi ta dancing so mi ta cuminsa e variation mi ta mane on earth anto ora mi ta cuminsa baila mi ta on a different like planet anto ora e music ta stop anto mi ta taking my bows mi ta back on earth so Mi por mi por relate. si mi por echt sinti I mane can e relate. switch Nice. y Nice. e ta e ta like funny to think mane den mane tres minuut bo por hasi full un variation y leer asina hopi mane di un baile manera the experience, the technique, of bo por manera sinta riba TikTok scroll pa tres minuut, anto bo no ta sigui hopi leu ku bo sport. So e ta echt manera bo ta bo ta pensa hopi manera how can I use my time efficiently. Yeah. So yeah. Bo ta hopi disciplina, right? Bo ta hopi disciplina. Wow. Bo Dor di ta asina disipliná e ta e ta fásil pa bo tin friendships? Pasobra bo ta den un etapa di bida ku hopi biaha komo komo adolesente bo no kier ta disipliná tur ora, bo ke have fun. Dor di ta asina disipliná i asina determiná e ta e ta difficult or not? I mean, sí, Mane hende ku no ta dancers. No ta komprondé. Sí, nan no ta komprondé kon mi ta biba. Paso ya tur siman nan ke bai parties, nan ke go out, anto ami ami no, mi ta keda na kas sewing mi sapatonan, stretching, hasiendo tur mi otro kosnan. Pero mi ta sinti mane pa make friends di mi mesun edat e ta hopi moeilijk. Pero pa make friends ku hendenan mas bieu ku mi, it's perfect. Paso nan ta komprondé eigenlijk bo disiplina i bo dedikashon. Sí, manera na skol mi tin dos, tres amigas ku like tin mesun edat ku mi, anto tur e otronan tin manera diesocho, diesnuebe, diesshete, anto. Nan ta gusta pa ta like around me paso mi no ta manera un puppy cu ke bay out every single day anto ta so excited about life. Anto mi ta just give off like un rustige energy na scol paso mi ta asina focused on getting everything done. Mi a haya vibe e di bo prome bia cu mi a conoce bo. E bo ta give off that very laid back and calm vibe. Kinan mi a conoce bo segun mi toch na mi cas prome bia preparando pa e show einan. Esey ta echt e prome impresion cu mi a haya di bo. Un vibe hopi trankilo pero bo mi ta wak duidelijk bo ta focused. Hopi importante. Awo pa esnan di bo edad einan cu ta mirando of cu lo bay wak despues cu toch kier por ta tuma e pasonan cu bo a tuma, kico pa bo lo ta e miho conseho cu segun bo bo por duna nan cu kier sigui e mesun pasonan aki? Ami lo just bisa like don't give up. Mane whatever happens, si bida ta get duro, si bo ta stressing riba school, si anything ta pasa mane anto bo ta sinti mane ugh mane I'm stuck in life, ami lo just bisa don't give up. Mane pa mi ballet ta my safe space. Si mi tin stress di school mi ta just pensa mane ok mi ta haci tur mi huiswerk, mi ta leer pa CP, despues bay ballet anto forget about my problems pa mane dos tres ora. Y mi ta sinti cu bo echt like just don't give up paso tin hopi hende cu ta give up when it gets hard anto ya bo tin cu have the motivation y dedication pa sigui keep pushing. Kiko ta e plan aktual? Kiko ta algo konkreto ku bo ta bezig kuné relatá na bo bo karera komo ballerina? Kiko ta algo ku ta ku ta sosodiendo awor aki kaba ku bo por papia di dje? Wel, awor ku nos a like kaba ku e art fair, nos a ta training hopi, mane ègt hopi. Awor nos ta like focusing mas mane riba classes, anto nos a bai cuminsa cu e trainings di The Nutcracker. Pero tambe den mane mi personal life nos ta mane buscando cosnan pa explore, no explore pero pa wak kico ta e posibilidadnan pafo di Aruba. Manera wak si tin academies cu por ta ta algo cu I can go manera ora mi ta mas bieu paso manera ideal goal den life ta pa join un academy den either United States of Hulanda of Europe anywhere anto bai manera den un academy anto sigui pa bai nan company. Anto just manera no echt travel the world pero si travel the world paso e cos cu ballet ta bo no por tin un cas like you cannot settle down paso por ta awe nan ta manera ok bo ta bon den Aruba pero por ta un academy ta bisa manera ya nos no kier bo so just keda den Aruba anto mayan un otro academy ta bisa manera Hey, nos kier bo, bo ta a good dancer, bo por manera pack your bags and bo sa like move to a different place. Anto esei ta pasa hopi den company nan mes. Mi conoce like pasobra mi ta follow nan riba Instagram hopi dancers Nan ta just live den un small apartment paso nan ta go all over the place. So esei tambe ta algo cu I ami echt ke bai let's say haci. Un academy ta wak bo anto nan kier pa abo join nan. Financieramente kiko esei lo kier men cu nan ta cover tur bo fees of bo mes? Tin un par di nan cu si ta haci ta loke nan ta ofrece. So nan por offer mane un full scholarship. Of nan por haci manera mita un scholarship of nan ta bisa manera ok nos gusta bo pero ainda boso tin cu like cover the financial things por ta nan ta yuda cu manera un par di cosnan depende con hopi nan echt kier pa abo ta like na nan company pero tin academies cu si ta cover a couple of things. Prome cu nos bay na e fun fact questions, dos pregunta. Uno, E Intencion ta pa caba havo, right? Si. If si algo wanneer major no presenta cu bo lo echt dicidi no, mi no por laga e chance ki bay. E otro ta, bo bida ta zona hopi programa, hopi scheduled, hopi disciplina. Kico ta pasa ora cu bo a fall in love? Ora cu bo tin un crush? No tin No. lugar pa esey? No tin lugar. Really? No. Bo echt programa bo mente tambe pa Si, esey? paso I mean, you can have Si. crushes. I mean, si, claro, Pero, pero bo no tin. No, ami mi no ta kere cu ami mes lo ever laga mi mes hold a person, like pa laga un hende hold me back. Paso mi a traha asina duro pa haya tur e cosnan ki, bo sa, mi a echt traha duro, mi a dedica hopi tempo na ballet. Anto, no matter how special un persona ta pa mi, mi ta mane, "I'm so sorry, pero I have to put me and my dreams first." Y Paso. Eventually esaki bo lo kier den bo bida Si. Despues, dus mane, I mean, si. Okay. But the career comes first, the dream comes first. Yes. Si. Mi ta admira con dedica bo ta. Echt. Si, paso tambe, like, si e persona cu ami lo ta, like, like, si mi tin un crush of un boyfriend or anything, mane, si nan no por understand con important No. e ta pa mi pa follow my dreams, mane, is it really that serious pa ta hunto e ora? Exactly. Like, should it be that serious if you don't, you know? Si bo no ta comprende. Of, Si. Okay. So, Interesting. Wow. Mi ta echt entusiasma, mi ta benieuwd pa wak kico bo lo ta haciendo aki 5 aña, aki 10 aña, aki 5 aña. Mi ta imagina cu probablemente bo lo ta un caminda na mundo, probablemente despues di hasi asina hopi performances grandi, kisas bo lo tin bo mes un academy tambe, bo sa, bo ta continua teaching, etc. Interesante pa scucha. Pero manera mi a bisa bo awor, manera cu ta e custumber den casi tur talk show, pasobra tin bia mi ta papia cu organisacionnan, mi no ta hasi na esaki, pero tin 20 fast fact questions. Fun, hopefully fun pa bo. Mi ta expect cu mi guest ta contesta basta lihe, pero atrobe, manera mi a bisa bo awor, si. Unda bala ta? Si, ja, si mi haya un di bo contestanan interesante, mi of cu lo hasi mi extra curioso, mi ta hasi un extra pregunta. Ok. Ready? Si. Kico ta bo go-to snack of ritual prome cu performance? Net prome cu performance. Algo salty. Anything salty. Mi gusta salty foods. Ok. Si ballet shoes por a papia, kico bo ta kere nan lo bisa despues di un session di practica hopi tough? Throw me out. Don't put me on anymore. Ok. Si bon, oh, eigenlijk awor bo a contesta caba, pero mi ta bay duna chance pa elabora mas riba dje. Si bo no tabata un ballerina, ki profesion bo ta kere bo lo pursue? Un chef of un pastry chef. Ok. Awo con bin esaki? Tambe un pasion. Si. E ta mane ongeveer mesun cos cu ballet. Ora mi ta cooking of hasi cos mane baking, mi ta just feel joy y ah, e ta just like a passion mescos cu ballet. Kico ta e momento di baile mas bergonsoso cu bo a experiencia? The most embarrassing dance related moment. Ora mi tights a rip right before un performance y mi no tin un otro Paña. Paña mas y mi mama mester a cumpra a whole new set of stockings paso m'a rip e. Anto m'a rip e hopi stupidly, ma like sali for e auto, anto el a keda hak. Pero tabatin tempo si pa Si. Pero it was mane, ugh, so stupid. Bo tin un favorite dance move cu bo ta encanta pa practica? Si. Probably mane un renversé. And what's that? Precies. E mane ora bo ta hasi like un mitad di un turn cu bo pia patras di bo curpa bended. Anto bo ta arch bo back y bo ta keda move to the audience y bo ta keda make contact with the audience. E ta hopi moeilijk pa explain, pero e ta mustra hopi bunita paso bo echt tin e feeling di mane un slow motion effect. So mi ta kere esey ta like one of my favorite to go moves. Si bo por a baila riba cualkier cancion na mundo, cua song e lo ta? Any song. Any song? Mi lo bisa un cantica di Billie Eilish. Un di su latest nice. Songs. Okay. Si, I love her songs. Cua ta e costume di ballet favorito cu bo a bisti? E Lilac Fairy costume cu ami semper ta bisti pa Lilac Fairy y Sugar Plum Fairy. Okay. Bo tin un supersticion, un superstition of un lucky charm cu ta related na bailamento? No echt, pero ora mi tabata den New York cu mi mama, e prome aña nos a find mane coins, mane on the, not on the street, pero mane net dilanti e theater unda nos tabata performing. Anto m'a coge esunnan ei, anto ainda mi tin nan. Okay, So, that's a lucky charm. Si, mi no ta echt keep nan like with me mane den mi tas, pero mi tin nan den mi kamber in a special place. Nice. Awor, awor riba conta mi di algo cu a rip prome cu e performance. Awor ke hubo di un dance disaster, pero during a performance, ever? Esey a sosode M'a cu bo? twist mi ankle. Oh, okay. Si, anto esey tabata like ora mi tabata bailando like m'a sinti cu mi ankle a pop, pero mi no por a just stop dancing, mane m'a just sigui dancing. Anto ora m'a bin cas, m'a wak mi pia, anto e tabata my right foot, anto e tabata mane un bubble, mane mi ankle tabata so big, anto. Pero e momento cu bo a twiste on stage, bo sinti e duidelijk e dolor, pero bo a sigui baila gewoon. Si, m'a sigui baila, paso mi no por a just stop y run The off show must go stage, on. mane. Ok. Si. Si bo por a perform na cualkier lugar na mundo, anto bo mester kies un, unda lo ta? Paris Opera Ballet, den Paris. Dicon? E ta so gorgeous einan. E ta so beautiful. Mane e theater einan. I love it. So beautiful. Awo nos tur tin un guilty pleasure food or snack. Echt kiko ta di bo? Ami lo bisa, well, e no ta echt un snack, e ta mas mane a meal. Si esei tambe por. Claro, si. Food or snack. E ta It has to be a guilty pleasure. Si, e ta ora mi mama, e ta traha boerenkool. Kon? Boerenkool. Oh, E ta, okay. bo conoce of? Si, si, si. Anto bo ta come cu appelmoes. Yes. E ta just, ugh, e ta so good. That's a Mane, guilty si, pleasure. paso e ta sinti mane home. Anto Nice. e ta like, duna bo mane like a homey feeling y just comfort food. Si bo por tabata tin cualkier superpower, ki superpower bo lo tin? Pa fly. Mi lo Dicon? Fly. Paso na ballet bo ta purba di fly every single time ora bo ta jumping, anto pa sinti manera cu bo por just fly effortlessly, yeah, I would love to. Kico ta bo celebrity of role model favorito pero cu no ta gelinkt cu ballet? Mi mama. Ah, there you go. Si, of mi mama of mane Billie Eilish of like any kind of singer. A big Billie Eilish fan. Okay. Kiko ta e cos di mas funny of inusual cu bo a topa den un ballet studio? Mi ta kere cu mane mi amiganan haciendo cosnan hopi straño, just dancing to very classical ballet music in the most weirdest ways. Ta the funniest thing cu mi a ever wak den e studio. Awo, na principio nos a papia di movies etc. Cu ta relata, ta related na ballet. Pero cua ta bo favorite dance related movie of TV show? Ok, tabatin mane hopi tempo pasa, nan a come out with The Nutcracker. Anto, nan no tine riba Netflix, Soap Today, nothing. Mane, mi no por like retrace it, like it's gone. Pero e tabata bay over di like a real life reenaction di The Nutcracker. Anto, bo ta wak mane e Sugar Plum Fairy y E soldiers y e mice y Clara, e tabata echt, ugh, most beautiful movie ever di ballet. Ok. Si bo por a biaha bek den tempo, na cua era den historia bo lo bay y dicon? Mane prome cu mi tempo tambe? Ami lo bay na e tempo cu Balanchine a make the Nutcracker y mane any kind of dance cu el a traha, mane I would just bay E tempo ey. Den e tempo ey. Si, mi lo just sit den e studio anto wak con e ta creating e balletnan paso tin un hende cu a make all of these steps en no ta just everyone puts their thing in it, no, tin echt like un hende so cu a trahe. Anto I would love to see con el a come up cu tur e ideanan. So yeah. Cats or dogs? Cats. Bo tin pets? Si, Cats? Hopi. Si? Cuanto? Cinco. Wow. Anto cachonan nos tin mane seis. Oh, you're animal lovers. Si. Oh, I love animals. Ok. Kico ta bo destinacion favorito pa vakantie? Dicon? Bisa bo di bora, mi no ta bay riba vakantie mas. Mas, door di Mas, ballet door di ballet, school. Mane like, mi tin 3 aña sin bay echt riba vakantie mas. So, I mean, ami lo bisa, ami semper gusta New York of Miami. Pero Bo tin un bucket list location cu bo kier bay cu bo nunca bay? Hawaii. Ami kier bay Hawaii, Hawaii, si. It parece so pretty. Den bo bida cortico di 15 aña, pero cu bo biba asina hopi cos te awo, kico segun bo ta e miho conseho cu bo a haya te awo? Hold on, ma hopi, hold on, hold on. Ami lo bisa cu don't be like too humbled, pero always humble yourself. Mane nunca cana cu bo nanishi, mane den laire pensa cu bo ta mas miho cu otro hende, mane, because you're not. Like, keep it real to yourself. Si bo por a traha un coreografia pa bo mes, un ballet, over di kico e lo ta? Algo di un romance, pero mas paso bo tin hopi ballets cu ya caba nan ta going like di un romance do semper e muher ta muri y it just going di mane pain and all of those things, pero ami no lo make it about pain and sadness, pero mas mane vrolijk, pero semper tin like the ups and downs. So ami lo make it con mane un hende ta meet each other, meet otro hende, pero nan cay back na otro, like something like that, something realistic. Okay, I have another question, an extra one. Bo ta haya chance di traha un t-shirt cu bo mes un slogan riba dje. Kico slogan e lo bisa? Oh my God. Mi kier bisa "Just do it," pero esey ta like something cu ainda like there is. Tin hopi slogans. Anto "Just do it" is a good one, Si, though. "Just do it," paso esey tambe ta like Nike ta su slogan, pero Si, Mickey Man, yeah, si. Yeah, actually, mane "Just do it," paso e ta pas mane cu mi, mane mi mentalidad mane "Just do it," mane si bo ta pensa mane, "Ugh, mi no por haci e turn aki, mane it is so difficult," mi ta bisa mi mes mane, "It's not that difficult," mane just just do it, no pensa. Awo, yegando na fin di programa, ken ta esnan cu bo kier gradici cu a yuda bo yega te caminda bo ta te awor aki? I mean, of course, mane mi mama, mi tata, mi ruman, Mr. Koslov, pero tambe mane Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied y UNOCA, paso nan a yuda mi hopi mane cu mane financiële cosnan, mane flights, etc. Pero mi ta echt kier, like mi mama, like el a haci so much for me, so mi ta echt hopi, hopi grateful p'e. Nice. Kico ta e ultimo message cu bo kier laga atras? Never give up. E ta zona hopi, hopi cheesy, pero just never give up. Paso, yeah, it's mane bida ta hopi slow, like hopi cortico, like pensando cu m'a cuminsa ballet 9 aña pasa, mi ta mane, "Oh my God," mane, e feel mane yesterday m'a cuminsa cu ballet. So, si bo tin un like oportunidad, take it. Don't let it fall away paso bo ta pensa manera I'm not good enough of what if mi por haci algo otro cu mi bida, manera just go for it, go for your dreams, follow your dreams. Never give up and just do it. Exactly. Lieselotte, hopi danki pa tabata Danki. den e programa di awe. Hopi great pa scucha bo storia. Hopi great pa haya un insight look di toch wel con hopi tempo, disciplina, dedicacion, energia ta tuma pa haci loke cu bo ta haci. E ta pone mi realisa mas ainda con hopi tempo mas bailarinanan riba e isla cu ta tum'e na serio ta tuma pa por ta caminda boso ta y continuamente yega excelencia eigenlijk, pasobra den nan bo ke yega continuamente. Y mi ta spera di por sigui wak bo triunfando, haciendo cosnan super great. Y caminda cu nos por significa algo, conta cu nos. Pero hopi danki bia mas pa tabata den e programa di awe. Danki. Was a pleasure. Nos ta gradici abo tambe pa por tabata den sintonia di Na Cas cu Edjean awe. Cordando bo pa ta pendiente riba e link cu nos lo bay comparti pa bo por nomina e Crioyo di Oro aña 2023. Pero cordando bo tambe di e concierto cu nos tin fin di e luna aki, dia 29 di september, e bia aki riba un djabierna. Aki nan mes na W Manor, early Christmas in September. Bo ta cordialmente invita pa bo participa n'esaki. Dia 30 di september tambe nos tin un concert, pero ya esey ta full yen caba cu un grupo special cu a contrata nos pa presenta e concierto aki na nan. Dus bo tin chance dia 29 di september. Y manera bo sa, awe nos a conversa cu Lieselotte van Doorn, un hoben rubiano cu ta dedica no solamente na su estudio, pero tambe na loke cu tin hopi pasion y ta convenci cu esaki lo bira su bida profesional y caminda cu abo ta mir'e triunfando, caminda cu bo ta mira cu e mester di sosten, e mester di apoyo, dun'e, pasobra e no ta solamente traha pa yega su maximo potencial continuamente, pero haciendo esaki y viajando rond di mundo y logrando exito, e ta haciendo tambe pa Aruba. Dus ta laga nos tambe sinti hopi orguyoso. Danki un biaha mas pa boso sintonia. Nos ta topa den proximo edicion di Na Cas cu Edjean. Tur cos bon. Take care. Un fuerte abraso pa bo. Take care.